Bate un sodadi forti. Ora, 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 viva pesoas, modi nhor sta? Nada ka buli, tudu dretu pa la? Família, katxor, kes animais, sta tudu dretu? Ami nha nomi é Anilton Levi, bu sabe, bu é senpri ben-vindu a es kanal. Ba ta poi gostu modi vídiu di oji sta ta parse interesanti. N ta ben aprizenta nhos kel ki pa mi é memera du anu. Nada más el é Nova amiga di Seba. Un minina ki fika na boka di povu dipôs di ki un print di sel spiga na internet i tudu pesoas fika ta kritika, ta faze trosa, mas au ki interesa es stória sa ta ten un kontornu diferenti. Primeru print ki N odja foi un di ki el ta pidi un amiga pa prista-l kalsinha branku i lógu N fika stranhu pamodi normalmenti no ropa íntimas ka ta inpristadu algen, ka simé? Nton lógu N fla, é, isu é un memi, sô pode ser un komédia, pesoas ki sa ta faze komédia na na chat dipôs pa faze print pa partilha na redi sosial i kaba pa viraliza. Má dipôs mi raporta otus print di sel undi ki el ta pidi amigas pa prista-l sapatu, pa prista-l ropa i mi N odja un ki el ta fla pa prista-l luneta di vista. N fla, Epá, luneta di vista go para i. Un kuza é bu pista ropa, ma luneta di vista já ka ta da pa da pa un algen ka ten mesmu difeitu vizual ku otu algen i mesmu ki ten mesmu difeitu vizual ses odju é ka igual. Nton é difísil mesmu óklus rezolve prubléma di diferenti pesoas. Kontudu, kaba pa viraliza i es sa ta ser motivu di trosa na redi sosial. U ki leba-m a odja un otu print ki ta ben di Guta Martins, undi ki el ta partilha un print ki el ta fla ma dja el konsigi rikolhe 1300 i tal dólar pa ajuda es kriola na Kau Verdi. Un jestu bunitu, ka simé, ki é pa ben kontradizi tudu es trosa ki sa ta ser feitu i pa mostra un solidariedadi ku es joven ki, sima N fla, Pode ser en brinkadera ki el ta faze isu, má alvês tanbê kondisons finansera é ka favorável pa el tene tudu kuza ki el ta krê. I sertamenti es dinheru ta ben djuda-l. Seba faze un live ta mostra tanbê ma Alfama dja solidariza ku es kazu, undi ki dja e oferese telemóvel, portátil i otus kuza pa es jóven. Nu sta li Pa ken ki konxe kel-li é enprezáriu Gilson Alfama. El faze un doason di un tilifoni pa Dandara. Kel ómi li ki Deus da. El ki da Alfama satéliti na Brockton. Nhos ben paga nhos tilifoni li. Oia li. Alfama da-l un muxila, un muxila. un kuza di son, un karagador, un xinelu i un tilifoni, un konputador HP. Nen é ka konputador di mau marka, ok? Tudu Alfama ki da. Alfama, obrigadu, djobi. Mano, Deus di fora xuxadera go. Deus ta abensuabu di kurason. No, mi ka sa fazi pa nun kumunidadi. Gesto bunito, tudo es sta di parabéns e es ta promete também manda bidon pa es jovem e djuda si família e um abraço pa es jovem pa flal pe fika forti e também es jovem kaba di sai di um salon di beleza ke ba trata di si kabelu e di si beleza nton so pa nhos odja ma u ki staba pa ser negativu sta ta torna puzitivu ka simé É isu ki nu krê más pa mundu, nu krê más es tipu di jéstu ka pa nu torna kuzas ki sa ta ser ofénsa pa nu torna-l puzitivu i ku alegria pa ken ki merese, ok? Di nha parti é tudu, N ta spera nhos opinion na komentáriu i si nhos faze trósa di es minina, N ta fla nhos txeu dór. One love.